do tego kąta uciekł. Chyba Kupsko tam będziesz w kącie robił, co? Chodź tutaj zrobimy. Chodź zrobimy torradorę. W byczka się pobawimy. Uwaga. Uwaga. Twoje? A właśnie, że moje. A moje. Oj. I będzie zaraz lotnisko. Oj, nie rzucaj. Kładziemy z powrotem. Ty Lucyprze. Ty Lucyprze. Oj, ty sportowcu. Nie? A gdzie ty uciekasz? A ja tu cię chapnę. Ja cię tutaj znajdę. Nie łapać? Nie. A tak troszeczkę? Co? Francesko. Tak troszeczkę. Tak troszeczkę. A gdzie ta głowa się tu schowała? A tu się pokazała? Och ty. Dawaj tego kichała. Tak. Dawaj się. Dawajcie. Dawaj. A. Ale draka w ciuciu stanie. O, coś żeś ugryzł? Co tam? Coś pogryzł? Samochoda żeś pogryzł? I co to będzie? Hej, no pokaż dziadkowi. Jak to będzie? Będzie dobrze? Będzie dobrze? No to dobra, jak będzie dobrze, to dobrze.